Musyawarah wah selesai kance janji wah tesepakatin. Maka bocil-bocil Merci hebat. Alhamdulillah, galeng ni yang tesanti leq gubuk. Tongkosan leq gubuk atas partisipasinte bilang jelo pade persi. Nah, mudah-mudahan gen berlanjut tiap bulan, tiap minggu, jerate angkaq dedoro, te pade mandi, deh. Dait lamun tesanting utino sekali sebulan. Jari pertame nengkene, ite ni gen temusyawarah. Temusyawarah kance bocil. Soalne jemaq ite ni gen jari pemimpin, jari generasi te Merci. Jemaq ite toaq ite pade pimpin. Deh? Jari, nengke kire-kire ape gen janjinte jok Pak Kadus, jok Pak Penghulu, jok gubuk. Adeq te tetep tefasilitasin sante araqne kan? Temen te kan sante? Temen te. Temen. Nah, nengke tinggal pacun di. Pertame, lamun aku, gitu kan, aku Kadus Merci. Lamun keperhatian di selame ni sangat-sangat luar biase, kepedulian die kan pade masih beri. Ini peduli jok lingkungante. Jari, sedikit pemikiran, baik Pak Kadus, Pak Penghulu, lah, luar biase begawean ni. Mbe saren te meh. Support. Jari ni, ite ni wah banggaan gubuk metu. Masih beri wah bangge gubuk len. Bangga beli gubuk karena partisipasinte bilang jelo gitaq deduru. Ape slogan bocil? Bocil Merci siap membasmi sampah. Oh. Terus? Ape? Ape sebut? Baru uling Pajerina. Oh, Bocil Merci siap membasmi sampah. Coba, Bro. Bocil Merci siap membasmi sampah. Yes. Ah, sangat luar biase di Pak Kudus. Ya. Mungkin untuk lebih jauh istilahne musyawarah ni, Pak Kudus endah bareh gembeng te wejangan atau nasihat. Jari kire-kire nengke, lamun tuah bejanji no harus tepati. Intine ite komitmen leq janjinte. Misal nengke, Pak Kadus, ite tebejanji ni Bocil Merci. Gen tebejanji misal tetep te sembahyang berjamaah jok masjid. Atau musala. Masjid satu tempat aja ya, Pak Kudus. Oh, iya, iya. Kelihatan kita bisa koran dia kontrol kan. Siap, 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 siap. Ite Bocil Merci ni siap, gen berjamaah setiap waktu, Pak Kadus. Ke masjid, misal lamun ngeto janjinte atau ape lainan kire-kire, karena ni sipatte musyawarah. Ya ku kanggo tentuan aku, aku jadi kadus harus naik masjid, ya ku kanggo. Nengke tergantung hasil dari musyawarah te. Kire-kire coba, ai, coba Pajeri, ape kire-kire gen sanggup bejanji ape? Kadang-kadang sembahyang aja di sampah. Nah, coba lainan. Ngaji. Lainan dulu. Sekeq doang, ndeq lueq-lueq, aku milih lueq-lueq. Maksudku dalam satu bulan itu, dalam sebulan no, sekeq janji wah tepatin, ndeq lueq-lueq. Mana nike, Pak Guru? Satu janji aja ya, supaya jangan nanti kita bertahap-bertahap. Ape kire-kire? Sembahyang. Nah, lamun disepakat, selapuq bi nengke setiap sembahyang Zuhur, Asar, Magrib, Isya, dendeq wah subuh. Soal yang bau leq kebenaran bila subuh. Kadang ada pecah tingase, kadang ya kan? Pokok lima waktu, empat waktu no wah. Zohor, Asar, Magrib, Isya. Berjamaah jok Masjid Nasrullah. Tono kolan ken tenilai biku perhatian bitono, janjiku lamun bi pada tempatin ya, setiap bulan kutena bi pada lalo santi, neh. Kira-kira apa janji bi nih? Harus sekeq janji ke nih. Pak Kudus, minta tolong buku Pak Kudus. Sambung di, ia berjanji menurut Pak Ustadz Kudus, tuh kan? Al-wa'du dainun. Janji no utang. Utang no harus te. Nah, lamun tak berjanji berarti harus tepatin deh. Nah. Demam, demam kali nenek numpah sikit-sikit. Mau air ngetu, soalnya kuman kenal bini. Muhammad Dipa Wahyunanda. Hairul Fajri. Chandra Arya Winata. Angkat imengkan. Muhammad Nazam Apandi. Angkatan diri. Wahyu Hidayat. Berdoa dulu sebelum minum itu. Zainuddin Abdullah. Oh, kamu Zainuddin Abdullah. Kiandra Alfian Argani. Mukmin Nur Hakim. Muhammad Fadlan. Muhammad Sauki Rahman. Nah, ini anak Pak Kiai ini kan. Nah, Asrul Latif. Muhammad Danis Ahzar. Oh, anak bos nih. Muhammad Arkan. Nah, Papua. Rasidi Yahya. Rasidi Yahya. Nah, Mailan Husairi. Nah, ini ada Mailan Husairi deh. Kita mah juga ya, sedikit nih. Maju, angkat sedikit, maju, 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 maju. Cil Merte hebat. Gimana pian seragam payu mende? Coba bacakan sekali, Pak Kades. Janji bocil merce hebat. Tanggal. Janji rezeki ya, kanggo dua. Dalam artian lamun sampah wah jari tugas de, ya jari ciri khas bocil merce harus tetep milu kan program gubuk masalah sampah deh. Nah, ini janji apa janji itu, Bro? Nah. Sholat wah siap nih janji. Janji Bruno siap nih. Siap semua. Siap apa ya janji kan sembahyang berjamaah tetap. Siap deh. Semuanya. Nanti saya tulis ya. Tanggal pira? Tanggal 2000. 22 Juli. 22 Juli 2021. Bocil merce hebat berjanji Ya, di sana. Akan melaksanakan sholat berjamaah. Nah, wah deh. Di mas Nah, di masjid, di masjid. Tentukan satu aja, Nasrullah. Oke. Nasrullah. Masjid siapa masjid? Nasrullah. Yang kedua. Paling balik nah. Nasrullah. Nasrullah ya. Ya. Mengke yang kedua, sekiranya ya ditepatin janji apa kan sanksi te? Itu musyawarah nih. Itu musyawarah. Apa kan sanksi te? Dende tenaq mandi ampoq. Dende tenaq mandi ampoq. Setuju? Ya kanggo milu. Timaq bi nangis harus biar kanggo milu deh. Berarti sanksine lamun tia sembahyang berjamaah jauh masjid, sanksi bi ya ndeq bi kanggo milu mandi. Bareh mereka yang lamun no. Deh. Sanksi bagi bocil merce bila tidak ikut sholat. Ikut sholat berjamaah, berjamaah di Masjid Nasrul Falah, Nasrullah. Nasrullah tidak akan akan diajak diikutkan, ikutkan apa? Tidak akan diikutkan. Study tour, Bang. Nah, study tour, study tour nu istilah keliling belajar. Nah, ya, kepiluan lah pokok dalam kegiatan lalo mandi, ya bilang minggu. Apalagi sekali sebulan, misal ke sampai jauh-jauh, arah Cemara ni senar mandi kan tu ke jauh ne, jauh kene kan. Study tour lah. Cuma sekedar tu musyawarah aja. Kalau kamu jangan Ya, cepat, cepat, cepat. Apa malik? Jeding timpet. Cukup untuk hari, untuk pertama ini cukup? Saya rasa cukup dengan satu janji, dengan kita belajar untuk komitmen dengan janji. Soal janji no ndeq tekanggo ndeq bayar. Dalam artian al-wa'du dainun. Janji itu adalah hutang, deh. Harus teberajah. Lamun te aekan beci biasean diriq, ape gen jari te wah beleq. Segerah game online nu dan tepuruk, pegang kelemaq sampai kelemaq malik. Ya naraq kenene. Ya? Ya naraq manfaatne. Insya Allah. Insya Allah Pak Kudus, Pak Repi siap gen bimbing. Ading tejari bebeaq bagus. Soal kamu gen genti BMC jemaq ni. Kamu gen genti generasi merce, dalam arti mah, remaja-remaja merce. Kamu gen genti te jemaq. Kamu gen pimpin. Kamu tiap periri bekan nengke piran malik. Berarti siap kasih komitmen janji deh. Janji apa, Bu? Semuanya sebut, sebut. Rajin sholat berjamaah di Masjid Nasrullah. Nasrullah, rajin taek berjamaah, sembahyang berjamaah jok Masjid Nasrullah. Lamun janji, lamun sanksi, yang kanggo milu taek tosa, yang kanggo milu taek kaisar, yang kanggo milu mandi pengonong, mandi ranget, apalagi kan sampai sekali sebulan ni gente sugul. Neke Cemara jok te jemaq sang, ini jok lainan. Ini te jok Senggigi. Deh? Nengke intine, sekeq janji ni buktian jok Pak Kadus, tepatin janji ndi Pak Kadus bejanji jok kamu, bulan mudi, mbe jok milih sante, sip. Oh, ranget ya gampang, bilang minggu dia ranget jane. Lamun ranget bilang minggu, lamun berarti siap Selasa lalo sebulan. Aku atas nama Kadus, atas nama Gubok, dengar, dengar, siap gen bejanji lamun di pada tepatin janji ndi bulan jemaq seput empe jok pimele lalo ruje. Dengarkan, dengarkan. Tetep ku gen fasilitasin biaraq care nengkene deh. Oke? Oke. Nah, mungkin sekedarnya dulu tentang musyawarah ke. Ada yang mau ditambahkan, Pak Kudus? Hah? Kalau tidak sholat berjamaah karena sakit. Ya, itu ada pengecualian. Nah, dengarkan, nah. Ada pengecualian. Intinya dulu, jadi lah pelecehan yang ngetunu dulu kan. Ya. Nengke intine janji ndi araq berunun deh, sembahyang berjamaah jok Masjid Nasrullah. Nah, pokok sekeq wah. Dengar. Ya, ya, jangan, jangan hadap sana, ndak usah, ndak usah. Semalam ku dengar laporan, nih dengar nih. Lamun araq laporan jok Pak Kadus bahwa Yahya, misal, ia nu milih sembahyang atau Yahya ni girang ne besiaq bejaguran, terus Kadus mau laporan, Yaq kanggo milu malik deh. Nah, pokokne yaq kanggo ucap malik ye wah. Nengke kamu ni pesemeton selapuq bi. Deh. Pesemeton selapuq bi kanggo pade besiaq. Aku semeton Chandra. Nah, mungkin sekedar ni Pak Kudus, ading tenende belo-belo nengke wah kanggo empe mandi musyawarah wah selesai kance janji wah pesepakatin. Nengke.